Āhānīhi vivaṃ āvuso avacaṃ jahānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti. Aññatra adhimānā ayampi parāyako hoti asaṃvāso uṭṭhāko āyasmanto cattāro parāyikā dhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu issattiṃ saṃvassaṃ. Yathā pure tathā pacchā parāyako hoti asaṃvāso. Tathāyasmante pucchāmi kāyatthā parisuddhā dutiyampi pucchāmi kāyatthā parisuddhā tatiyampi pucchāmi kāyatthā parisuddhā parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametahaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddisā āgacchanti sañcetanikā sukkavisaṭi yatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇaṃ vivarena tena cittena matagāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthagāhaṃ vā vaṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇaṃ vivarena tena cittena mātugāmaṃ rusurāhi vācāhi obhāseyya yathāthaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇaṃ vivarena tena cittena mātugāmassa santike atthakāmapāricariyāya ūnaṃ bhāseyya etadagghaṃ bhagani pāricariyānaṃ yāmādisāsīluvantaṃ